Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Jezu, nasze odkupienie, celu pragnień i miłości, Boże, Stwórco wszystkich rzeczy i człowieku doskonałe, jakaż dobroć Cię skłoniła, abyś dźwigał nasze grzechy i na krzyżu skonał w męce, uwalniając nas od śmierci. Kiedy zszedłeś do otchłani, odzyskałeś swoich jeńców, dziś, zwycięzco w blasku chwały, siedzisz po prawicy Ojca. Niech ta sama litość sprawi, abyś winy nam przebaczył i napełnił nas weselem, gdy ujrzymy Twe oblicze. Bądź radością naszą, Panie, i nagrodą kiedyś w niebie. W Tobie chcemy znaleźć chwałę, która będzie trwała wiecznie. Amen. Wyszedłem od Ojca i na świat przyszedłem. Znowu opuszczam świat i idę do Ojca. Alleluja. Chwalcie, słudzy Pańscy, chwalcie imię Pana. Niech imię Pana będzie błogosławione, teraz i na wieki, od wschodu aż do zachodu słońca. Niech będzie pochwalone imię Pana. Pan jest wywyższony ponad wszystkie ludy. Ponad niebiosa sięga Jego chwała. Kto jest jak nasz Pan Bóg, który mieszka w górze i w dół spogląda na niebo i na ziemię? Podnosi z prochu nędzarza i dźwiga z gnoju ubogiego, by go posadzić wśród książąt swojego ludu. Tej, co była niepłodna, każe mieszkać w domu jako matce cieszącej się dziećmi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wyszedłem od Ojca i na świat przyszedłem. Znowu opuszczam świat i idę do Ojca. Alleluja. Po rozmowie z uczniami Pan Jezus został wzięty do nieba i zasiadł po prawicy Boga. Alleluja. Chwalcie Pana wszystkie narody. Wysławiajcie Go wszystkie ludy, bo potężna nad nami Jego łaska, a wierność Pana trwa na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Po rozmowie z uczniami Pan Jezus został wzięty do nieba i zasiadł po prawicy Boga. Alleluja. Nikt nie wstąpił do nieba, tylko Syn Człowieczy, który przyszedł z nieba. Alleluja. Dzięki Ci składamy, Panie Boże Wszechmogący, który jesteś i który byłeś, za to, że objąłeś Twoją wielką władzę i zacząłeś królować. Rozgniewały się narody, a gniew Twój nadszedł i czas sądu nad umarłymi, aby dano zapłatę Twoim sługom, prorokom i świętym, i tym, którzy się boją Twojego imienia, małym i wielkim. Teraz nastało zbawienie, potęga i królowanie Boga naszego i władza Jego pomazańca, bo oskarżyciel naszych braci został strącony, ten, który dniem i nocą oskarża ich przed Bogiem naszym. Oni zaś zwyciężyli dzięki krwi baranka i dzięki słowu swojego świadectwa i nie umiłowali swego życia, lecz śmierć przyjęli. Dlatego radujcie się, niebiosa, razem z waszymi mieszkańcami. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku,
teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Nikt nie wstąpił do nieba, tylko Syn Człowieczy, który przyszedł z nieba. Alleluja. Bóg, będąc bogaty w miłosierdzie, przez wielką swą miłość, jaką nas umiłował, i to nas, umarłych na skutek występku, razem z Chrystusem przywrócił do życia. Łaską bowiem jesteście zbawieni. Razem też wskrzesił i razem posadził na wyżynach niebieskich w Chrystusie Jezusie. Bóg wstępuje wśród radosnych okrzyków. Alleluja, alleluja. Bóg wstępuje wśród radosnych okrzyków. Alleluja, alleluja. Pan wstępuje przy dźwięku trąby. Alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Bóg wstępuje wśród radosnych okrzyków. Alleluja, alleluja. Ojcze, objawiłem imię Twoje ludziom, których mi dałeś, a teraz proszę za nimi, nie za światem, bo idę do Ciebie. Alleluja. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ojcze, objawiłem imię Twoje ludziom, których mi dałeś, a teraz proszę za nimi, nie za światem, bo idę do Ciebie. Alleluja. Z radością wołajmy na cześć Chrystusa, który zasiadł po prawicy Ojca. Tyś Królem chwały, Jezu Chryste. Królu chwały, Ty wyniosłeś na wyżyny niebios naszą śmiertelną naturę, aby w Tobie została uwielbiona. Wybaw nas od dawnej przewrotności grzechu i przywróć nam pierwotną godność nieskalanego życia. Tyś Królem chwały, Jezu Chryste. Ty stąpiłeś do nas drogą miłości. Daj nam tą samą drogą przyjść do Ciebie. Tyś Królem chwały, Jezu Chryste. Ty obiecałeś, że wszystkich pociągniesz do siebie. Nie dopuść, aby ktokolwiek z nas odłączył się od Twojego Kościoła. Tyś Królem chwały, Jezu Chryste. Ty przed nami wstąpiłeś do chwały Ojca. Spraw, abyśmy myślą i sercem dążyli do Ciebie. Tyś Królem chwały, Jezu Chryste. W tym życiu oczekujemy, aż przyjdziesz jako prawdziwy Bóg, aby sądzić żywych i umarłych. Spraw, abyśmy kiedyś razem ze zmarłymi oglądali Ciebie w chwale jako miłosiernego Zbawiciela. Tyś Królem chwały, Jezu Chryste. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący Boże, w niebo wstąpienie Twojego Syna jest wywyższeniem ludzkiej natury. Spraw,
abyśmy pełni świętej radości składali Tobie dziękczynienie. I utwierdź naszą nadzieję, że my, członkowie mistycznego ciała Chrystusa, połączymy się z Nim w chwale, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.